Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añár aziz murubbi hozrot ar tamam Rohingya musolman báiyain bála asó. Ekkán, yián tó ekkán post ainné de yiánor mazé ya. A student in Myanmar deserves the opportunity to pursue their education in the United States. The US Ambassador Rangoon Consular Section will open visa interview appointments for student visa applicants later this month. We are committed to supporting the people's aspirations for brighter future through scholarships and academic exchange. Bormar bútore asé de eskulla fuain ókkolor motafe Americanor mazé ar bar sek gorí fonna foitto zai faribó de ekkán surot rasta faibar zorurot héen hoiyé. Toi aró hoódde konsi sai tanaye ziín asé hítara ehónor macót bicí deri noóibar agottí eskulla fuain ókkolore visa F1 student visa applicant goríbolla buli manúic ókkolore interview program ókkol kúli sóli zaibolla héndilla hoór. Toi aró dase cultural part or ziín education ókkol asé, cultural part or mazé ziín dase zar rule, mani zar niyom motafe, culture motafe, dase rosom motafe elom ókkol asé ínore. Toi ni no follere asé ziín mani culture motafe dase cíka uka goríbo de héndilla program ókkolore toi provide gorí di zaibo de, toi ínore sizing hempu gorí zaibo de, ín cámil asé de héndilla decóitta ókkolor ereda issagiri motafe héndilla zoruri gorér hoódde yiánore. Ekkán highlight ó de héndilla sár mella future generation ókkololla buli bol di zaibo de héndilla ekkán surot óibo de yiánore añára nizere nize beca beci dase ekrar wada gorír zen Amerikaye zodi héndilla folle student goríbolla dase F1 student visa zodi cóluar program interview ín ókkol goré de óite gile héen buli kiwa. Toi yián óilde sobse bora hás gorí añárar Rohingya fuain ókkololla, añárar toi future generation ókkololla ekkán yó program óibo, ar tamam Bormar educational part or mazé ekkán moka óibo, héndilla ekkán system or baba sinta goijjé de dahá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añárar all Rohingya media group or añárar aziz group diyo member ahain, acá gorí bála asó buli. Toi ekkán kini gorí Facebook page or ekkán hóbor diya, tobe onorar muúntu ainné mui mazarat goijjón. Eri lekké de, ကမ္ဘာအလယ်ပိုင်း Indiana မှာရှိ ရုပ်ရှင်မင်းသမီး Katrina Kaif သည် အစ္စလာမ်ဘာသာကို သက်ဝင်ယုံကြည်ပါသဖြင့် အစ္စလာမ်ဘာသာကို ကျွမ်းကျင်တတ်၍ အစ္စလာမ်ဘာသာသို့ ပြောင်းလဲလာပါသည်။ မင်္ဂလာကောင်းသတင်းပါ။ Duniyar mocuhuri mani cúndor Hollywood film fayaror uggwá actress ziba Katrina Kaif asé Indiyar híba. Islamor dórmore beci zane dile biccác gorí, ekin goríyare Islam dórmor mazé íba, Islam dórmo ziba asé híbare beci kimot boro buzí. Islam dórmor mazé toi zatot farai aigiyé goi de híyanor hóbor ekkán beci kúcir hóbor. Hé gorí monora buzí faijjó. Assalamu alaikum. Inóttu ekkán BBC de Burmese news ainné, inánor mazé hoódde zendilla niki ASEAN-or ukata ziba asé, ASEAN-or ukata loiyóre areggwá ASEAN-or zendilla niki general secretary asé, ítara duizon aiyédde haftar mazé Bormar mazé visit zaibo de innán, zaibolla sizing gorédde innán, zaibolla hotábattára soladde innán, zendilla niki Tong Korea, South Korear Arirang hóborottú publish goijjé de innán zana giyé. Yá bade aró nisottú hoódde Bormar bútore ehón laci soledde, ódde hórafi gorédde, Bormar military ókkole hórafi gorédde, íinoré saibólla ASEAN-or ek gonsong duizon, leader duizon, éçe duizon zaibo de innán, duizon éçe foóñsibo de innán, e Arirang hóborottú hoiyé de yián zana giyé. Yá bade aró nisottú hoódde e gonsong duizon, e leader duizon, Bormar military gonsong, zendilla niki hóraf military Min Aung Hlaing asé, e boci muji Min Aung Hlaing loiyóre aró dola óibo de innán ASEAN-or dayottú information diyé de innánor mazé hoiyé de yián zana giyé. Yá bade aró nisottú hoódde hóbor gán, e hóbor motafek, e information innán motafek, zendilla niki ASEAN-or ukata ehón laci zendilla asé, Borunaikor zendilla niki baicá asé, íba areggwá ASEAN-or attuare mujiba asé, ítara duizon Bormar mazé zaiyóre foóñsibo de innán zana giyé. Inóttu ekkán Burmese news ainné, e Burmese news innánor mazé hoódde zendilla niki Kachin Prenir asé, Kachin Prenir zendilla niki Mensi town asé, Mensi townor mazé aijja binna 7:30 bazedde entú cúru gorí zendilla niki Kachin loiyóre party asé, KIA íba loiyóre zendilla niki Bormar zalem military asé, e militaryr mazé larái ókkolóre bicí mozbutor sáte bicí hóraf gorí Ói Uwát asé dé yían farar éntu uggúa farar éntu farailla ókkolé hoiyé dé yían zanaiyé. Yá baade aró nisottú hoódde, zendá néki Mensi town asé, Mensi townor máde aijja binná 7:30 bazedde éntun larái ókkol bicí hóraf sáte óiyoré milithérir éçe háttú bicí mozbut gorí larái óiyoré milithérir éçe háttú bicí dhoóñr dhoóñr hát átiyar ókkol loi tháik tháik ethék górát asé dé, marat asé dé, yían uggúa farar maincé 74 midiyar máde hoiyé dé yían zanaiyé. Yá baade cúru óiye, yá baade nisottú hoódde cúru óiye dé 7:30 bazé turoto óiye dé yían zanaiyé. 8:30 bazé foijjonto bicí dhoóñr dhoóñr hát átiyar ókkol marat asé dé yían zanaiyé. Yá baade zendá néki Mensi town asé, Mensi townor bútore noó, Mensi townor baár sáide dé yían zanaiyé. Larái íba óiye dé Mensi townor baár sáide, bútore noó dé yían zanaiyé. Aró nisottú hoódde zendá néki Bemmo town asé, e Bemmor éçe ehón foijjonto bicí dhoóñr dhoóñr hát átiyar ókkolor abas ókkol fúna zadde yían éntu hoiyé dé yían zanaiyé. Yá baade aró nisottú hoódde zendá néki Mensi town asé, Mensi townor máde asé dé Kamara Tura Tassiku 319 e thémmattún Kecce, zendá néki Kecce armi asé, KIA íkka, KIA r íkka bicí dhoóñr dhoóñr hát átiyar ókkol loi marat asé dé yían éntu farailla ókkolé hoiyé dé yían zanaiyé. Yá baade aró nisottú hoódde e larái íbar zoriya thíkaimu cí mací, e larái íbar máde duk faiyé, duk nofa. Yían aijjó 74 midiyaye lela górát asé, tuwat asé hoiyé, hoiyé dé yían zanaiyé. Zalem kutta ókkolóre ehón kuñr mare fán maredde. Ikká zai no faribó dé yían dahá zar Bormar milithéri ókkol. Voice of America r ekkán hóboror mazé Amerikanor fóuj zeduggún asé, héduggún tuli feledde thaimot Afganistanot bum ókkol loi maramari ónor zoriya mojjede manúic beca beci óiye. Afganistanor mazé ziyán Kabul buli hoi cóor asé, híyanor maiyafuaindor, ladies ókkolor eskulor baáre cónibar din bum fúrafúri maramari goi mojjede manúic 60 zonor uore ói aiccé buli hoi ar gorme zimma asé de híndilla manúic ókkole hoiyé de thaimot Amerikan aró fúañti camil asé de zin NATO thek ókkol asé, ítara Afganistanot asé de fóuj hínore tuli feledde thaimot endilla hamakka óiye de híyan beci tarif gorir buli hoi Afganistan ar Talibanor ebong lidar ókkol asé de ítara hoiyé. Endilla gom óiye de hamakka Amerikan ar Talibanor mazot aró razi romma faiyé de ziba Doha agreement cók asé, híbar mazé asé de torika ókkol beggín completely fursat ijjotot aibó de hín fo gorí zaibolla buli Talibanor lidar Moulovi Hebayatullah Akhundzada hoó de híbaye izzot diyaré híyan kelat gorí aró mocuwara. Kintu 2020 mazé ziba goijjé de Doha agreement asé, híbar mazé razi romma zin goijjé hínore Amerikanor héça hottí ehón foijjonto bar bar cúpok gorí, bar bar kélaf gorí, bar bar kélaf gorí félai de híyanore pablik ókkolor ujjotot aiyé de héndilla suroti ola jinis ókkol taráttu nuksani óiye de híyanolla buli beca beci ocanti óiye buli hoi e sattar bútore ziba goríbolla asé de musolmanor asé híbar babote elan nama ekkán Talibanor gonsomor fathótti batalai. Íbar tomadda Joe Biden asé híbai aibó de Septemberor 11 tarikot Amerikanor tim ókkol, fóuj ókkol beggúne tuli félaibo buli hoiyaré acá ekkán goijjé. E hé thaimor mazé cónibar din bom fúrafúri óiye de héndilla maramari moto manúic 63 zonor uore óiye. Afganistanor govormentor zimma asé de hítara héndilla 63 zonor uore mora manúic óiye buli bom fúrafúrir mazé híyanore hoiyé. Hótara óiye de 150 zonor uore asé, héçe bútore kissú bout deri gorí ar tarar elac gorá foribó de héndilla hótara injury ókkol ói giyé goi. Yíanolla buli beca beci ocanti asé, yara yían zahir goijjé. Yara ar hótara óiye duk faiyé de ítarar bútore foranor nuksan óibo de héndilla mosalattú basai faribólla aró dhaktor ókkol, beca beci dhaktor ókkolottú kucíc ókkol gorá forer. Héndilla maiyafuaindor iskul ókkolor mukabela goijjé goi de híyan Talibanor duara óiye buli hoi Afganistanor govormente elzam diyé. Yián óilde Afganistan ar Afganistanor Taliban, Amerikanor fouji tim, ar uggwá president Joe Biden, tarar fathor hóbor yián VOA maiyafuain hottí elan goijjé.